Республикӑра ача-пӑча пултарулӑхӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи «Звездный час» фестивалӗ иртрӗ. Ӑна кашни ҫулах Раҫҫей кунне халалласа йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи финал Шупашкарта пулчӗ. Регионсенче мала тухнисем ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменне пуҫтарӑнчӗҫ. Пулас сцена ӑстисемпе пирӗн корреспондент Леонид Петров тӗл пулчӗ. Ку фестиваль Пӗтӗм Раҫҫейри «Вернуть детство» проектӑн пӗр пайӗ шутланать. Округ шайӗнче вара пултаруллӑ ҫамрӑксене саккӑрмӗш хут шырарӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – тупӑшӑва йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ тата тӑлӑх ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Пултарулӑхри ӑсталӑхне туптакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал юлашки тапхӑрта тӗрлӗ регионти 120 ачана курма пулчӗ. Атӑлҫи округӗн пуҫлӑхӗн Михаил Викторович Бабичӑн инициативине пула ҫакӑн пек конкурссем тӗрлӗ номинаципе ҫак тӑлӑхатсемшӗн час-часах ирттеретпӗр эпир. Кунта спорт енӗпе те унта ӑс-тӑн енӗпе те, кунта вот пултарулӑх енӗпе пан ирттеретпӗр тӑватӑ номинаципе. Ҫавӑнпа та ман шутпа чӑнахах та пирӗн патшалӑх органӗсенче ӗҫлекен ҫынсен тӑлӑх ачасене тата ҫак е вот пӗр-пӗр вӑхӑтра йывӑр вӑхӑта кӗрсе ӳкнӗ ачасене май памалла. Ачасене тӗрӗс ҫул ҫине кӑларас тесе вӗрентекенсем нумай вӑй хураҫҫӗ. Ҫакна уява йӗркелекенсем пуҫламӑшӗнчех палӑртрӗҫ. Гала-концертра номерсене тӳресем тӑватӑ номинацире хакларӗҫ: юрӑ, ташӑ, илемлӗ сӑмах тата хӑйне евӗрлӗ жанр. Сцена ҫине пӗрремӗш пушкӑрт артисчӗсем тухрӗҫ. Евгения Моисеева шӑрантарнӑ «Мама» юрӑна куракансем малтан шӑппӑн итлерӗҫ пулсассӑн, юлашки йӗркесем вара зал тӑвӑллӑн алӑ ҫупнипе хутӑшса кайрӗҫ. Кашни сӑмах юрӑҫ чӗринчен тухни палӑрчӗ. Арҫын ачасен ушкӑнӗ вырӑс халӑх ташшине ӑста ташларӗ. Сӑвӑ калакансем вара ытларах патриотла темӑна хускатрӗҫ. Раҫҫее халалланӑ йӗркесене залри кашни ҫын патне ҫитерме тӑрӑшрӗҫ. Ҫавӑн пекех Киров облаҫӗнчен килнӗ Екатерина Решетникова сасси тыткӑнларӗ. Музыка пӗлӗвӗ илмен хӗре ҫут ҫанталӑк пултарулӑхне нумай парнеленӗ. Фестивале хутшӑнакансенчен чи кӗҫӗнни Пенза облаҫӗнчи Екатерина Здоровенкова пулчӗ. Пилӗк ҫулти артист пире интервью пама именчӗ. Анчах та вӑтанчӑк хӗрача сцена ҫинче пачах улшӑнчӗ, хӑюлӑхӗпе тӗлӗнтерчӗ. Пирӗн республика чысне вара Шупашкарти тӑлӑх ачасен центрӗ хӳтӗлерӗ. Пирӗн центртан ҫичӗ ача хутшӑнать ҫак фестивальте. Вӗсем чӑваш фольклорӗнче выступать тӑваҫҫӗ тата илемлӗ сӑмахпа выступать тӑваҫҫӗ. Ҫак фестивале эпир ҫулталӑк тӑршшӗпех хатӗрлентӗмӗр. Малтан пуҫламӑш фестивалӗ вӑл пирӗн Шумерлӗ хулинче иртрӗ. Республика хушшинче. Пирӗн центрте ачасем нумай номер хатӗрлерӗҫ. Анчах та самый паха номерсем чӑваш фольклорӗ тата илемлӗ сӑмах номинацисенче суйласа илчӗҫ. Шупашкарсем юрлассинче тата сӑвӑ калассинче ӑмӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех чӑваш кӗввисене халӑх инструменчӗсемпе шӑрантарчӗҫ. Конкурса ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма туман. Финала тухнӑ кашни ачана дипломсемпе парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи тӑлӑхсем Удмурт Республикинче пуҫтарӑнӗҫ. Унта спартакиада иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.